Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanku, sahabatku, temanku. Oke, langsung aja ya. Jadi jangan berlama-lama, oke? Sesuai judul atau tajuk kalian pasti sudah tahu, saya tidak akan jelaskan kedua kalinya, sahabat-sahabat ya. Kebetulan 3 hari yang lepas Ustadz Ebit Liu, teman-teman, posting di YouTube dia. Saya kebetulan udah subscribe channel beliau dan saya belum tengok, sengaja saya save untuk buat video reaction malam ini, teman-teman. Sorry bila lambat saya buat video reactionnya, karena di sini saya pun kerja hari-hari, teman-teman. Walaupun diberlakukan PSBB. PSBB itu apa, Mas? PSBB itu pembatasan sosial berskala besar, tapi tetap saja pabrik saya kerja. Walaupun tidak full ya, dalam seminggu itu hanya masuk kerja 5 hari atau 4 hari macam itu. Tapi alhamdulillah disyukuri bisa bekerja ya. Apapun itu harus disyukuri ya, nikmati. Oke? Oke, teman-teman. Ini dia, teman-teman. Saya udah save, teman-teman ya. 3 hari yang lepas Ustadz Ebit Liu itu posting, teman-teman. Dia posting pictures di sini. Dia tengah duduk ya. Oke, saya akan bacakan, teman-teman ya. Menangis dari tadi, cuma nak menangis pada Allah. Entahlah, tersandar rasa penat sangat. Walau saya ada kebenaran untuk memberi bantuan. Dari tengah malam semalam saya dihubungi untuk ke Cawangan khas Bukit Aman. Terus ke sana hari ini untuk mendapatkan dan memberi penjelasan terutama case viral berapa hari lalu karena ada aduan. Oh ya, saya juga tahu tentang ini masalah ini, teman-teman ya. Jadi ada yang mengadukan Ustadz Ebit Liu di sini, teman-teman. Masya Allah. Bulan suci Ramadan ya, padahal ya tetap aja ada hati yang busuk di sini ya, iri, dengki ya. Padahal itu saudaranya ya kan. Masya Allah, ya Allah. Mereka semua baik-baik melayan saya dengan sangat baik. Terima kasih sangat. Cuma sayalah terasa sedih sangat. Andai saya menyusahkan siapa, saya meminta maaf. Saya memang tak boleh tengok orang tidur atas najis atau tepi jalan. Lebih 100 orang dah saya bayar penginapan dan tempat tinggal. Cuma beberapa case tuh saya kongsikan dengan kawan di FB saya. Saya pun tak niat nak viral apa ke. Ramai anak-anak susah terbiar, tapi saya bayar iuran mereka. Peniagaan saya sebenarnya sangat baik, syukur pada Allah. Rezeki melimpah ruah. Saya belanja duit saya sendiri dari dulu untuk bantu orang di mana-mana. Nah, saya juga dapat kabar kalau ada yang menuduh ya Ustadz Ebit Liu itu pakai uang dermaan ya, Rp 500.000 itu untuk diri sendiri, pribadi ya, untuk beli kereta. Padahal di sini dia pakai duit sendiri, pribadi. Masya Allah. Itu tuduhan yang sangat keji ya. Masya Allah, ada aja orang yang menuduh hal seperti itu ya. Padahal ini bulan suci ya. Orang berlomba-lomba ya. Malahan ini, Masya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Karim, ya Allah. Masa PKP ini dah berjuta habis duit simpanan saya sendiri. Dan berjuta ringgit saya belanjakan. Duit sendiri udah habis berjuta-juta ringgit di sini. Masya Allah. Ya Allah, ya Allah, Ustadz Ebit Liu, ya Allah. Sabar ya, sabar Ustadz. Saya di belakangmu. Sekarang ramai juga mula bersama saya dalam kerja membantu dan menyelamatkan mereka yang dalam kesusahan, termasuk frontliner. Saya meminta maaf, saya memang jadikan media ini medan berkongsi rasa kasih sayang dengan semua. Tadi menangis saya beri keterangan pada beberapa pegawai sebab penat kot. Serius penat sangat. Saya tak salahkan siapa. Saya bukan ahli politik, saya bukan siapa. Cuma Cina Islam yang sayangkan Islam dan negara Malaysia. Di sini kata-katanya yang sedih, teman-teman. Saya bukan siapa-siapa, cuma Cina Islam yang sayangkan Islam. Terharu, teman-teman. Cuma Cina Islam yang sayangkan Islam. Beliau begitu cinta sama Islam. Masya Allah.
Saya meminta maaf pada semua ya atas nasihat setakat ini sajalah saya berkhidmat pada semua secara langsung. Saya cuma akan transfer duit pada orang susah. Saya teruskan dari rumah saja. Jangan teks saya lagi ke orang susah. Nanti habis PKP ini baru saya coba bantu. Saya cuma nak peluk anak saya nak peluk bidadari saya. Selamat Ramadan pada semua. Jika ini harga perlu dibayar setelah semua ini saya reda, saya meminta maaf pada semua ya. Saya salah, kepada Allah saya berserah. Insyaallah Ustaz, sabar Ustaz. Sabar. Sedih teman-teman, ya Allah. Beliau begitu cintanya sama Islam ya, begitu tulus ya dari hati dia. Tapi ada saja orang yang tidak suka di sini ya Allah. Padahal ini bulan suci. Saya ulang-ulang, padahal ini bulan suci ya. Bukannya orang berlomba-lomba ya mencari kebaikan ya. Ini tidak. Masya Allah. Oke teman-teman, kebetulan di sini ada sahabat Malaysia juga kirim sebuah video ke saya. Tajuk dia adalah Ustadz Ebit Liu menangis berlinangan air mata, dedah diugut orang besar. Diugut itu diapakan teman-teman? Oke, kita tengok seperti apa teman-teman ya. Diugut saya tidak paham apa itu. Orang besar. Oke, kita tengok seperti apa ya. Oke, langsung kita belajar. 1, 2, 3, play. Dramatul Ibrahim. Hanya tangisan dan penghargaan kepada Allah. Itulah antara luahan hati Ustadz Ebit Liu mengenai segala dugaan yang terpaksa ditempuhinya apabila usaha murninya membantu golongan daif dipertikaikan. Sebelum kita lanjutkan dengan luahan hati Ustadz Ebit Liu yang menyentuh hati ini, apa kata anda subscribe dulu? Menerusi live di Facebook Ustadz Ebit, penuh dengan linangan air mata pendakwah itu meluahkan rasa terharu dan terima kasih di atas segala sokongan yang diberikan. Bagi Ustadz Ebit, segala kejian dan tuduhan yang diterimanya adalah sebahagian daripada ujian hidup, menandakan Allah sayang kepada hambanya. Menurutnya, dia mengakui tidak lari daripada perasaan sedih dengan segala tuduhan terhadapnya. Niatnya bukanlah untuk bergaduh dengan sesiapa pun, tetapi hanya untuk membantu insan yang susah seperti mana dahulu dia pernah dibantu. Kalau kita tidur leh nak makan sedap, ada orang susah tepi jalan, susah. Kalau kita tak tolong mereka, siapa nak tolong ni? Ini bukan soal sesiapa. Bukan soal saya ni memang saya tak ada sokong mana-mana parti, saya pun tak ada sokong mana-mana orang. Saya tak kisah bangsa apa, agama apa. Daripada dulu lagi saya susah nak benci orang. Daripada dulu saya susah nak lawan orang. Saya susah nak kata siapa-siapa. Saya susah nak bergaduh dengan siapa-siapa. Tapi kebelakangan ni orang tak berhenti datang. Semua nak cek gaduh dengan saya. Semua nak cakap bukan-bukan kat saya. Mesej saya bukan-bukan, cakap bukan-bukan. Yang ugut saya pun ada juga. Ugut saya bukan-bukan. Saya pun macam sedih. Yang ugut macam-macam orang ada, cakap kat saya. Ada orang besar, ada orang berkuasa, ugut saya. Saya jadi macam, saya jadi sedih. Saya memang tak takut siapa-siapa daripada saya kecil. Saya tak takut siapa-siapa. Saya cuma tahu hidup saya Allah tentukan, mati saya Allah yang tentukan. Saya tak takut siapa-siapa. Cuma saya tak suka nak, saya tak balas pun. Kalau orang mesej saya bukan-bukan, saya tak balas. Kalau orang ugut saya pun saya tak balas. Setakat kata-kata ni saya tak kisah. Tapi dia bila melibatkan macam-macam orang kan, yang tu saya jadi sedih, saya jadi sayu. Saya fikir, oh rupanya dunia ni tak seindah yang kita sangka. Dunia ni tak seindah yang kita sangka. Dunia ni tak seindah yang kita sangka. Walau kita cuba nak bawa kasih sayang dalam dunia, walau kita cuba nak bawa kasih sayang dalam dunia, pun ada orang nak benci kita, pun ada orang nak lawan kita. Saya pun tak faham. Dulu saya tak kenal Tuhan. Saya tak kenal Tuhan. Saya jahat. Kawan-kawan yang ikut saya pun banyak yang jahat. Banyak kawan-kawan saya tak kenal Tuhan dulu. Masa kita jahat, kita tak jumpa benda-benda macam ni. Tapi bila kita cuba jadi baik, cuba dekat dengan Allah, cuba nak buat dakwah, ujian tu dia tak berhenti-berhenti. Kita kadang-kadang tak faham, kadang tak boleh nak faham. Kadang-kadang rasa macam
Kita tak faham langsung. Tak faham. Kita cuma nak bawa kasih sayang dalam dunia, cuma nak tolong orang, tapi kita tak faham kenapa semua itu jadi. Kita tak faham kenapa orang nak kacau kita, kenapa orang nak dengkikan kita, kenapa orang nak salahkan kita. Saya memang tak pernah sebut nama-nama orang. Saya memang tak pernah nak bergaduh dengan orang. Saya ni memang tak takut orang. Saya cuma nak cakap saya sedih sebab saya tak suka nak ada orang susah hati. Saya tak nak ada orang sakit hati dengan saya. Sebab ni kerja saya dan saya tak boleh berhenti daripada kerja saya ni. Tambahnya dia tidak akan membalas segala kejian dan ugutan yang diterimanya. Ini kerana untuk bergaduh dengan saling bertikam lidah bukanlah caranya. Dalam linangan air mata pendakwah itu meluahkan segala kesedihan yang terbuku dalam jiwanya selepas segala kecaman dan tuduhan yang dilemparkan kepadanya. Orang berbuat baik salah, tidak berbuat baik salah. Maunya itu apa coba orang sekarang nih, akhir zaman ini ya. Sedih saya tengoknya teman-teman. Padahal Ustadz Ebit lo itu baik teman-teman. Cara tutur kata dia itu lembut sangat ya. Siapapun yang dengar kata-kata dia pasti ternyuh hatinya ya. Masih aja ada orang yang tidak suka ya. Masya Allah ya Allah. Sabar Ustadz, sabar. Saya yakin Ustadz lebih paham ini daripada saya. Ya tuh Ustadz. Sedih tengoknya ya teman-teman. Masya Allah. Ada aja ya yang tidak suka teman-teman. Yang saya dengar teman-teman yang tidak sukanya itu sesama Ustadz ya. Masya Allah itu ya. Dia nih ya, Ustadz saya tidak akan sebutkan. Dia lebih paham agama ya kan. Ilmu dia udah tinggi ya. Kenapa dia berbuat macam itu ya teman-teman? Padahal dia jadi panutan banyak orang ya, di situ. Tapi kenapa dia macam itu? Saya heran kenapa ya. Semoga Ustadz Ebit Lew dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala, sehat selalu dan tabah ya atas makian, cacian segala macam itu. Tetap macam ini Pak Ustadz ya. Saya mendukungmu, saya mendoakanmu Pak Ustadz. Siapapun yang tengok video ini pasti sedih teman-teman ya. Ya, ini ulama kita ya. Ada aja yang tidak suka. Kalau ulama kita di macam ini harus dibela teman-teman. Jangan dibiarkan saja ya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.